Khristu sungah kong it ute naute, tun laitakin ah COVID-19 hangin ah hun hoih hun phate ngah lo, biakinn pai thei lo in ah kikhawm thei lo hang, RVA online pan a kikhahkhia Misa lungngai in lungsim tawh siangtho pumpi sannate nei in, inn ah eima innkuan tawh thu ngen a i um pen Pasian deihna tawh kituak in Pasian thupha tampi in Pasian sem ding hi ci-in ah ka lamen hi. Tuni i zak lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a Pa kiangah lungdam kohna, a Pa a pahtawina thu za hi hang. Bang hang hiam cih leh Pa Pasian in ah mizawng mizat midaipang naupangte tungah ama thu ama late pen um thei kiasak in, ahi hangin ah mipil milian mihaute tungah tuate pen na im hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu nungzuipite kiangah a genna, note in ah mu na hih manin ah hampha uh ci-in, na zak nop hih na zakte uh zakha na hih manin ah note hampha thupha ngah na hi uh hi ci hi. Tua mah bangin ah eite in ah tuni in ah zong Pasian thute za, Pasian Tapa Topa Jesu te nisim in ah sang thei ahih manin ah eite zong thupha ngah hi hang ci i phawk ding ka deih hi. I neu lai in ah Pasian thu i sinna ah Pasian pen koi lai-ah um hiam ci i dotnate i neihna ah Pasian pen mun khempeuh ah um hi ci-in ah i thei hi. Hi mah hi, Pasian pen i gei-ah zong um, midang kiangah zong um, mun khempeuh ah um. Ahi hang Pasian i gei-ah um napi in Pasian tawh i kigamlat hun zong tampi um kha thei hi. Tuni in ah mipilte in ah pen na tampi thei, mihaute in neih le lam tampi nei, na khempeuh kicing, ahi hang Pasian tawh kigamla uh hi. Gentehna in ah ei pen pil mahmah, hau mahmah in COVID-19 natna tuamtuamte, COVID-19 bek hi lo, COVID 2021 cih dongin ah bawl in ei hauhna ding, ei pilna ding, ei aituam khantohna ding bek zangin hi lehang tua pilna in Pasian tawh hong kigamlasak ding hi. I pilna, i siamnate pen ei aituam a ding zang, mi gensiat nading, mi ko nading, mi zahpih nading i zat ciang tua pilnate in ah Pasian deihna tawh kituak lo in ah Pasian tawh hong kigamlasak zaw hi ci i phawk ding ka deih hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah Pasian thu tangkona ah mipilte a cih in ah Pharisee-te, Sadducee-te ahi hi. Tuate in ah Lai Siangtho thei napi, ahi hang Topa Jesu sang lo, um lo hi. Ahi hang midaipang naupangte hi zong, mizawngte, micimawhte in ah Topa Jesu thugente na um hi. Pasian hong piak letsong upnate na sang hi. Tuate in ah pen Pasian deihna, Pasian thute mu hi. Mihau mipilte in ah amau muhnop bek mu in Pasian muhnopsakte pen mu kha lo hi. Ahi hang mizawngte, naupang banga lungsim siangtho, dikna a neite in ah Pasian muhsak nopte pen mu thei zaw hi cih tuni i phawk ding ka deih hi. Tua in ah hih naupang note, Pasian in ah ama thu ama late a hilh naupang note in kuate hiam? Ama i hihna, thanemnate kithei a, Pasian thu sin ding, Pasian deihna banga gamtat ding a uk a sang thei tuate ahi hi. Hih thungaihsut pilna a siam Socrates in bang ci hiam cih leh, ken ah bangmah thei lo lam ka hihna pen ka thei hi, ci hi. Cihnopna, eimah le eimah kithei a, Pasian thu sin ding, Pasian thu ngaih ding, Pasian thu kan ding, ama sungah nuntak nopnate i neih ding thupi hi. Gentehna in ah tu in ah nungzuipite en lehang, amau sungah pilna sang mahmah, mipil mahmah, mihau mahmah om khol lo hi. Ahi hang Topa Jesu thugente sangin, umin, Topa Jesu nungzui in a sih dongin a nungta, Pasian ading a kipia kha ngamte ahi hi. I Khristian nuntakna tuni in ah kisit pha in, Khristian i hihna in ah Pasian thu, theology-te zong, Topa Jesu thu tampi, amau hih thute theihna hi lo zaw in, Topa Jesu thu theihna hi lo in, Topa Jesu theihna hi zaw hi. Topa Jesu theihna in ah i nuntakna tawh ama thugente zui-a gamtatna in ah Topa Jesu theihna hi zaw hi. Hih leitungah ei Khristiante sangin ah midangte in Topa Jesu thu, Catholic thu a thei tam zaw hi. Ahi hang Topa Jesu thei lo hi. Tu in ah eite in ah Topa Jesu thu a thei bek hi loin Topa Jesu a theite i hih ding thupi hi. Tu in ah Topa Jesu in ah, no na mitte uh in ah, tuni in ah a kigen late mu thei, za thei na hih manin ah hampha na hi uh hi, ci-in ah Topa Jesu in nungzuipite kiangah gen hi. Tuni in ah eite in ah zong Topa Jesu pen i nuntakna sang thei, Topa Jesu kammalte za thei ahih manin ah a hampha ahi hi. Topa Jesu a mu khinte in ah Pa a mu khin ahi hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah zong kimu thei hi. Tua mah bangin ah eite in ah zong i nuntakna ah Topa Jesu ahi siangtho pumpi nisimin mu thei sang thei, ama thu Pasian kammalte nisimin za thei, ama pumpi i pawlpi tawh omkhawm thei bangzah ta in ah lungdam huai. Ahi hangin ah hihte mu thei lo, sang thei lo, um thei lo i hih leh pen Pharisee-te, Sadducee-te tawh pen kilamdang lo ding hi hang. Tua mah ute naute, i nuntakna, i gamtatna ah na khempeuh ah Topa Jesu theihna bangah a mu thei, a sang thei i hi ding. Mother Teresa bangin ah mizawngte tungah Topa Jesu ka mu thei hi a cih bangin na khempeuh tungah Pasian kimu thei hi. Pasian deihna bangah mu thei a, gamta thei a i hi ding thupi hi. Tua manin ah eite in ah lungsim siangtho in Pasian deihna bangah mu thei a sang thei le Pasian deihna bangah a nungta zo semsemte i hi ciangin ah i Missa sungah kisam hehpihnate ngen khawm ciat ni.